Gwaith am ddiffyn yn fan hyn i'r Barri nôl I fewn gan Williams. Mae'n rhydd yn y cwrt! A mi oedd y rhaid i'r golwr, mi oedd y rhaid I Joe Thomas. Mynd I lawr yn gyflym yn y fan yna, bygythiad cynnar yn y gêm wedi 2 funud a hanner. Hulbert. Oedd o'n edrych am Cydi hi, mae'n deisgyn I Barton yn ôl at Owen Cydi hi. Barton os ergyd, Danny Barton, yna le am yr ergyd! Crafu y mil y postyn, ond y cyfle gorau hyd yma i'r ymwelwyr. Barton yn ein arbennig o dda fan hyn, mae'n mynd am pŵer, neu'n arbennig o dda. A be mae'n edrych yn neud, mynd am pŵer, ddim yn edrych I crymanu ddi mewn, mae'n edrych am y pŵer yna I curo'r gôl geidwad. Bêl drawd yma Dylan Edwards! A'r cliriad oedd I ar y llinell. Dwi'n credu mae Will Richards oedd yna, ond mae'r bygythiad dal yna, Bêl yn cael ei chodi nôl I mewn gan Woodford. Ac Cambrian yn bygwth o fan hyn. Yn awgrym o lawion fan yna, mi darodd y Bêl yn sicr yn erbyn braich Will Richards. Dwi'n meddwl bod oedd wedi bod yn cic o'r smotyn hallt I'w roed, felly penderfyned iawn gyda'r dyfarnwr. 5 munud o'r hanner cyntaf yn weddill. Hulbert! Crymanu'r Bêl. Ia, mae o'n dangos be oedd o'n bwriadu I wneud. Ddim cweit yn cael y curl oedd angen anodd I mynd mewn i'r gornel bella yna. Da ni wedi chwarae'r 2 funud dros y 45 a ma hi mewn. A Will Richards sydd wedi roed y Barri ar y blaen. Y cawr o'r cefn, ergyd I Cambrian ar yr egwyl. Mae'n un ddofn y tro hwn o'r peniad gan Wright! Honna ddi ar y llinell am gliriad, mi ddaw I nôl I mewn ar cliriad allan Dylan Edwards sydd wedi derbyn I. Wel am ddihangfa i'r Barri. Peniad gan Jared Wright, oedd hi'n edrych fel tasai mynd I daro cefn y rwyd. George dwi'n meddwl oedd ar y llinell. Oedd ar y postyn, rhaid rhoi clod nath ddim sefyll, nath ddim symud oedd hi ar y llinell a chi o Barri. Elliot Richards ar ergyd, a mae'r ail gôl I Oli Hulbert. Da ni wedi chwarae 8 munud a hanner o'r ail hanner. Wel, mae'n gêm greulon rhywbeth. Y cyfle arbennig fyna I y capten Wright. Gawer un, beth sy'n digwydd? Barri mynd pen pella'r ca. Bach o blerwch yn yr ganol ca fyna. Mae'n ergyd o safon a mae Hulbert yn neud honna I edrych yn hawdd, ond dwi ddim. Rwan ta. Yna Gerdyn Melyn yn fan hyn. Ffodus falle bod hi ddim yn goch yn y marn. Yn union. Richards yn crymanu'r gig gornel I fewn, mae'n tasgu allan, Bêl yn rhydd yn y cwrt, a Ben Margetson gafodd y cyffyliad ola. Mae drosodd bellach, does a ddim amheuaeth o hynny. Ben Margetson yn manteisio ar amddiffyn llac gan Cambrian sydd wedi cael gwers yma gan y tîm o Uwchgyngred Cymru. Os na gôl gysur, cyfle I Bateman! A dyna'r arbediad cyntaf mae Joe Thomas wedi gorfod wneud yn yr ail hanner yma. Yn y marn I mae'n heiddi gôl am y gwaith caled mae fe'n wneud.